Oke guys, jumpa lagi di channel saya Yanto Jega. Di video kali ini kita akan mau review TV Polytron yang sudah Google TV. Dan tipenya ini PLD 43 BUG 5959. Kalau teman-teman pernah lihat di channel saya sebelumnya, saya pernah nge-review yang 50 BUG 5959. Dan ini hanya perbedaannya dari in-nya saja atau ukuran dari gede layar TV-nya. Segala fiturnya ini sama dengan yang 50 BUG 5959. Apa perbedaannya dari ukuran panjang soundbarnya? Untuk tipe subwoofernya ini sama. PLD 43 BUG 5959 ini sudah plus sama soundbar ya dan subwoofer. Ada yang UG-nya, kalau yang UG-nya ini belum plus sama soundbarnya atau speakernya ada di dalam TV. Dan mungkin kalau untuk dari segi suara lebih menang yang UG atau 43 BUG 5959. Oke, kita langsung saja apa saja yang menjadi fitur dari TV ini. Sebelum saya lanjut video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe. Seperti yang teman-teman lihat di video ini kualitas gambarnya sangat tajam. Dan ini sudah 4K teman-teman. Di sini ada tulisan Ultra 4K HD. Dan ada Dolby Vision dan Dolby Atmos. Oke, saya jelaskan kalau yang Dolby Vision dan Dolby Atmos ini sangat berbeda ya. Dolby Vision ini adalah kualitas dinamis gambar yang lebih membuat si gambarnya itu lebih tajam, terus bercahaya. Kalau yang Dolby Atmosnya ini dari suaranya. Kalau teman-teman pernah ke bioskop, dengerin suara home theater, itu hampir sama. Rata-rata kalau home theater itu Dolby Atmos ya. Jadi kualitas suaranya itu lebih seperti kita di suasana film itu atau video itu. Terus ini sudah support namanya buat game atau kalau teman-teman mau buat PS, ini bisa karena ini sudah IPS juga atau HDR. Ini HDR-nya bukan HDR standar teman-teman. Ini HDR-nya yang Dolby Vision, jadi udah lebih di atas lagi yang standar ya. Kita lihat dari segi luarnya dulu ya. Untuk frame-nya dia agak tipis. Seperti ini. Oke, kelihatannya teman-teman. Tipisnya segini. Itu dari frame-nya. Dan di sini ada tulisan Smart Cinema Soundbar. Garansi panel 5 tahun. Ini masih termasuk Cinemax. Dan just start, mau nonton apapun perintah suara, tekan saja TV-mu. Jadi ini Google Voice teman-teman, kita bisa cari pakai Google Voice. Dan sini ada tulisan 4K UHD, Google TV, Oke Google, Dolby Vision, dan Dolby Atmos. Nah, kalau dari dekat untuk yang 4K ini dia nggak blur teman-teman, atau kualitas gambarnya itu tetap tajam. Ya seperti yang teman-teman lihat di video, ini sangat dekat banget, ini sekitar adalah 20-30 cm ya. Nah ini kualitas gambarnya masih tetap tajam. Kalau kita lihat dari samping model seperti ini teman-teman, dia masih kelihatan gambarnya. Dan ini tampilan yang di sebelah kanannya. Oke, sekarang kita lihat dari soundbarnya. Oke, sebelum ini kakinya warnanya silver teman-teman. Dan agak keras, ini bukan besi ya, tapi agak keras banget ya. Ini plastik. Dan lumayan sih kalau kakinya ini bakalan bertahan. Ini kan TV-nya ringan. Dan ini soundbarnya. Seperti ini, dia itu ada kelihatan ya, di dalamnya ada speakernya mana tadi ya. Ah, itu tuh. Terus soundbarnya seperti ini. Dan di bawah sini ada buat indikator ya, dan tombol powernya ada di belakang sini. Ini kedai power ya. Nah, ini mic ya, ini mic teman-teman. Ini ada dua, dan ini mic on off. Jadi kalau kita nanti mau pakai Google TV-nya di depan TV-nya, ini harus di on, posisinya on. Kalau ke sini off.
Terus di sini ada YouTube, Netflix, Mola TV, Dolby Vision, Dolby Atmos, soundbar speaker. Ini ada tulisannya. Kalau yang belum pakai soundbar, ini di sini nggak ada tulisannya. Ultra 4K HD, Google TV, Oke Google, dan garansi panel 5 tahun. Oke, kalau kita lihat tipisnya dari samping seperti ini, teman-teman. Dari belakang. Oke, tipisnya seperti ini. Dari atas. Oke. Kalau kita lihat dari samping, ini masih kelihatan ya. Ini samping banget. Ini masih kelihatan gambarnya atau kecerahan dan kualitas gambarnya itu masih kelihatan. Itu ada beberapa ya TV yang kalau di posisi sebelah sini itu nggak terlihat. Cahayanya itu warnanya itu berubah jadinya, nggak kelihatan kalau dari samping. Jadi kita harus lihatnya dari posisi sini atau paling depan. Oke, kita lihat input apa saja yang ada di belakang TV-nya. Oke, di sini ada buat di USB ada 2. Ini sudah terpakai yang satunya. Dia itu ada HDMI, ARC. Ini di sini ada tulisannya ARC, teman-teman. Dan AirPod. AirPod ini buat audio out. Jadi teman-teman kalau buat speaker aktif lagi bisa pakai yang ini. Dan ada 2 lagi HDMI-nya, ada 2, 1, 2, 3. Dan terus ini buat antena. Ini juga pakai optical, jadi buat audio out ya. Terus WiFi-nya ada 2, ini ada pakai kabelan dan pakai wireless. Terus di belakangnya ada buat line in dan buat service. Oke, ini plastik dan ini besi atau kaleng ya. Plat. Di belakangnya ada tipenya ini PLD 43BB5959. Ini dibuatnya di Indonesia dan wattnya 95 watt ya. Ini karena rata-rata kalau 4K itu di atas 80 watt. Dan TV-nya ini bisa di bracket, teman-teman. Kalau bracketnya itu ada buat tempat bautnya 1, 2, 3, 4. Dan di atas ini ada buat hawa panasnya. Nah, nanti ini teman-teman hindari kena air ya di atas ini. Ini hawa panas, ini keluar panas dari sini. Untuk di sebelahnya, ini buat kabel powernya ada di sini. Dan teman-teman ini buat soundbarnya, karena ini pakai soundbar dia belanya seperti ini. Kalau yang nggak pakai soundbar dia itu nggak ada ujungnya di sini, teman-teman. Ini nggak ada kalau yang nggak pakai soundbar, jadi dia polos ini. Nah, ini yang soundbarnya ini nanti pasangnya sesuai warna saja, jangan di sana ya, ada line in di sana, itu line in bukan line out. Nah, ini soundbarnya dan ini subwoofernya. Ya, seperti itu ya pasangnya. Terus ini subwoofernya atau bassnya. Nah, ini kita lihat dari belakang. Oke, kalau yang subwoofernya ini kode SWF 0251. Di sini ada ya kodenya. Dan ini ada power. Ini kalau mau nyalain atau matikan subwoofernya. Dan ini bisa diatur ya volume dari subwoofernya atau tegangan bassnya. Nah, ini dari TV-nya tadi kayak yang ini. Langsung colok ke sini. Dan yang satunya lagi ini kabel powernya. Ini juga harus kecolok ke listrik ya. Dan ini lubang pembuangan anginnya. Kita lihat bawahnya. Oke, ini dia speaker subwoofernya ya. Ini yang 8 ini ya. Atau 6 ya. Kurang tahu saya ya.
Ukurannya segini lah ukurannya. Ini yang 6 ya. Ukurannya segitu. Gede sih, lumayan nih powernya juga subwoofernya. Oke, sekarang kita lihat fitur apa saja yang ada di dalam TV-nya. Seperti biasa kalau kita ke home, kita tekan yang namanya icon rumah. Kita tekan. Nah, ini tampilan Google TV yang belum login, teman-teman ya. Ini nanti teman-teman bisa login pakai akun email yang di handphone, itu sama ya. Tinggal login aja di sini. Nah, baru kita bisa ngedownload aplikasi yang lainnya di sini. Ini banyak banget aplikasinya di sini. Ada kayak Netflix, Disney, Google Play, YouTube kalau bawaannya sudah terinstall ya. Ada Twitch, ada banyak lagi pokoknya ada aplikasi di TV ini. Nah, teman-teman, kalau ke TV-nya atau channel digitalnya tinggal langsung saja ke situ, dan kalau belum dipindahin tinggal tekan saja pindahin. Itu jangan lupa pakai antena ya. Kalau rekomendasi antena luar, teman-teman. Nah, ada fitur cepatnya kalau mau ke TV di remote-nya. Di sini ada gambar TV. Nah, teman-teman tinggal langsung saja ke sini. Itu langsung nanti ke TV-nya seperti ini. Langsung ke TV. Terus ini ada input masuknya. Ada beranda, TV, HDMI, HDMI 2, 3, AV, dan Polytron. Jadi kalau yang ini buat USB ya. Ini yang bawahnya USB. Nah, ini ada browsernya teman-teman. Kalau yang Google TV ini browsernya hampir sama dengan yang browser yang biasa yang di komputer ya. Cuman dia nggak terlalu berat seperti yang di komputer teman-teman. Kalau situs-situs berat ya, itu nggak bisa terbuka di sini. Susah banget. Dan support screen mirroring. Screen mirroring ini layar handphone, layar laptop, ini bisa ke TV ini pakai wireless. Dan seperti di handphone ada device assistant atau seperti ini ya, pembersihan, pengoptimalan perangkat. Di sini kita bisa optimalkan juga biar lebih cepat. Oke. Dan kita lihat dari dashboard. Setelan. Dan pengaturannya di sini ada saluran input. Di sini juga kita bisa atur tampilan. Tampilan ini ada buat gambar. Ini dinamis, ada dinamis, standar, alami, olahraga, bioskop, dikalibrasi. Ada di sini. Untuk di toko kita biasanya pakai dinamis dan kita bisa atur lagi kecerahannya di sini. Terus ini bisa kita atur kecerahan latar ya. Jadi tingkat lampu LED-nya kita bisa atur di sini. Nah, di sini kita atur layar. Nah, di sini ada aspek ratio. Kalau yang ini biasanya dia nanti terkait kalau sudah terpasang kayak HDMI, nanti bisa kita atur lagi. Terus teman-teman di sini ada buat mode suara. Nah, mode suara ini ada standar, teater, olahraga, musik, pidato, larut malam. Mungkin agak berbeda-beda ya nanti jenis suaranya. Dan di sini bisa diaktifkan atau dinonaktifkan Dolby Atmos-nya. Persiapan model dinding. Kalau teman-teman bracket ya, ini harus aktif biar lebih bagus lagi suaranya. Ini pengaturan lanjutan, keseimbangan, tingkat volume, kontrol, video otomatis ada di sini. Tulisannya juga kita bisa atur di sini. Nah, di sini kita bisa atur ulang semua kalau sudah beda ya suaranya, atau misalkan kita nggak mau atur ulang lagi ke standar, bisa di sini. Untuk nyambungin WiFi-nya nanti ada di sini ke jaringan. Nanti ada beberapa lagi di sini ya. Daftar-daftar jaringan untuk menyambungkan ke jaringan seperti ini. Nah, di sini ada nanti akun, kita tinggal begini saja di sini. Oke, privasi ini bisa teman-teman seperti di handphone saja ya untuk privasinya.
Dan aplikasi, nanti ada beberapa daftar aplikasi. Kalau teman-teman punya Android, ya biasanya peraturannya seperti ini aja ya pengaturannya. Hampir sama saja sih. Sistem ada di sini. Nah, untuk versi OS-nya, ini kita bisa lihat di sini ada versi OS Android 11. Waktu penyimpanan, nah ini kita lihat penyimpanan. Nah, Polytron ini memiliki ruang penyimpanan sekitar 15 GB dan sudah terpakai ya beberapa, dan sisa yang belum terpakai ini 7,4 GB. Untuk yang 4 GB dia RAM-nya ini di 2 GB teman-teman. Di sini ada remote accessories. Nah, teman-teman, ini remote accessories ini suara speaker suara TV ini kita bisa ke speaker aktif lagi ya. Kalau untuk kayak handset Bluetooth, speaker aktif yang buat karaoke, ini kita bisa akses ke sini atau bisa kita tambahkan. Di sini caranya nanti tinggal sambungkan aksesoris saja, nanti tampilnya seperti ini. Nah, nanti akan muncul beberapa daftar Bluetooth di sini. Oke, dari TV, suara TV ke handphone nggak bisa ya teman-teman, nggak bisa disambungin. Atau dari suara handphone ke TV ini nggak bisa, kecuali pakai screen mirroring tadi. Oke, sekarang kita mau tes dari suaranya, kita tes power suaranya dulu. Oke, ini karena belum tersambung dengan internet, jadi harus kita sambungkan dulu teman-teman. Di sini ada buka setelan jaringan, dan kita sambungkan ke jaringan. Teman-teman, kalau sudah terhubung, di situ ada tulisannya terhubung ya, di WiFi-nya. Nah, ini baru kita bisa buka YouTube atau aplikasi yang lainnya buat nonton. Nah, kita coba lihat kualitas gambar dari YouTube-nya. Oke, seperti ini. Dan kita bisa atur resolusi gambarnya di sini. Kita coba ke 4K. Ini 720 dan ini bisa yang 2160, dan teman-teman, ini tergantung dari kualitas sinyal teman-teman ya. Kalau loading seperti ini, kualitas sinyalnya itu agak berkurang, loading banget. Dan kita bisa turunin ke 1440. Tapi kita coba dulu untuk loading sampai kapan nih ini loadingnya. Soalnya jaringan saya juga agak lemot banget. Nah, ini dia resolusi 2160. Kita lihat ya. Ya, 2160. Ini resolusi gambarnya seperti ini. Dan sedikit loading kalau kualitas sinyalnya kurang bagus. Kita turunkan saja ke 1440. Biar agak bisa cepat ya. Ini juga masih teman-teman ya. Ini berarti sinyal saya ini jelek banget ini. Kita coba lagi. Oh, ini udah bagus. Nah, ini kualitas gambar yang 1440. Ini masih loading ya. Kita coba yang 1080. Nah, kalau yang 1080 ini lancar ya. Oke, seperti ini ya kualitas gambarnya untuk yang 1080. Kita coba suaranya sekarang.
Oh ini, biasanya kalau ini kena copyright ya, sound. Jadi kita pilih yang TikTok aja. TikTok, TikTok. Gimana yang bertanya? Oke, yang ini. Oke. Oh, belum. Oke. Ini suara subwoofernya terdengar banget ya dari sini. Mana tadi ya? Oke, suaranya seperti ini teman-teman. Nah ini kalau suaranya aktif Dolby-nya, kita bisa matikan. Ini kurang power suaranya itu kurang keluar, tapi kita bisa matikan di sini teman-teman. Nah ini kita matikan Dolby Atmos-nya, dan mungkin power suaranya lebih keluar ya. Bagaimana jika mesin mobil Anda bisa? Oke teman-teman, kalau teman-teman mau tanya-tanya mengenai barang ini atau PLD D43BOG5959 ini, bisa nanti teman-teman tambahkan di kolom komentar. Semoga video ini bermanfaat. Kalau ada yang kurang di video ini, boleh ditambahkan di kolom komentar atau komen. Link barangnya saya akan taruh di deskripsi video ini. Sekian dan terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.